A na wẹ ne egbe rrọọ. A na wẹ ne egbe ne ọ wan nọ. Gie a mu ẹzọ fua o, a na wẹ ne egbe rrọọ. Ẹsẹbiẹmwesi o, a na wẹ ne egbe ne ọ wan nọ. Akugbo ẹtin, wa ne egbe ọvbehe. Ẹgba ne ọ ma fo, ẹmiẹn ne ọ fo na o. A na wẹ ne egbe rrọọ. Gha mwẹ gho rhie emwi ye egbe oko mwẹ. Ah! Ma ne ọ wẹ rhie emwi ma, ọga nọ. Woo! Am I again? Gha mwẹ gho rhie emwi ye egbe o. Gha mwẹ. Abokhian. Ọ disturb wẹ? Imẹ te wẹ vbe ban na nẹ. I rhie emwi ne a ya khin. A ma na rriọ ẹ ma. Especially a na mwẹ igho. Ẹ o. Wẹ do ri. Wẹ gba rre a ma vbe họn pipipi. Ọ vun. Iye. Ha? Wẹ wi mwẹ moto. A wa mwẹ ọkpa ẹkan mwẹ moto. Imoto ọghe ọ mu a rre iwinna. So, a public transport ya rre. Ọnii ọ wa re the reason ne ọ wa ya mwẹ wa tie wẹ. Seriously? Ah ah. Dọghe nọ khin vbọ ye? Ẹ vbene uwẹ sẹ na, vbene u mu sẹ na, vbene Osanobua yi ruẹ na. Do ta ẹdẹ ghe nọ. Ẹ, de tu wọn emwi ni ye, ni mẹ, nọ ya ru ọyẹnmwẹ egbe wẹ, wẹ a te kpunkpun, kpunkpun, kpunkpun. Ah, what cause that? Do ta ẹdẹ, ẹ rhie edian, eghogho ẹ mu edian, edian eghogho mu ẹ rhie. Ah ah. Ẹ vbe gbe wẹ kpunkpun. So, vbene Osanobua wa yi ruẹ sẹ na, wẹ mwẹ moto. Ẹ te ọdafẹn mwẹ igho. Ọ mwẹ igho nian. Wẹ a ladian, ikpe hia, ọ khẹkherhe ne ẹyin iran bun. Vbe ose ne Osanobua ya yi ruẹ. Anian, vbe ọ si nene a ya yọ mwẹ egbe? Ẹ rhunmwuda wẹ nọ. Ọyẹnmwẹ ne u rhie mẹ, oghọghọ ne u rhie mẹ, oko mwẹ, eu, ẹ ya mwẹ zẹbẹlẹku ya ghọghọ, every day I will be happy. Iye, uwẹ wẹ ne imẹ rhie isi da uwa owa mwẹ rhunmwuda wẹ ọ ma di moto mẹ a? Ọ gha di moto nuẹn, vbọ si ọnii rre? Iye, wa wẹ nọ, wa wẹ nọ owa mwẹ, umẹ ne ọ ma re umẹ. Ọ rhie igho mẹ ukiuki ne I na vbe rhie gue vbe rhie gie ọtẹn mwẹ. Ovbi ẹre ma di moto mẹ ne I wa si, ni si soru. Wẹ ma sẹ nọ, nọ fi moto. I sẹ nọ fi moto, vbene ọ ma na di moto mẹ vbe a khian yu wẹ. Wẹ ma wẹ a rre uwu imoto, u ye vbe madam. Wẹ wa fi obọ yọ vbene a na ghe ẹre. Eo, iti, iti, ọga nọ. God Christ, I don't get it. Yeah. Mudia nẹ o. Rhunmwuda ẹmwẹ na, ọ wẹ ne a ke Ẹdo tie imẹ a dee. Ọ ma sẹ vbe mwẹ. Oh Christ! Vbene uwẹ, ọ disturb mwẹ vbe tota. Ye! Vbene uwẹ sẹ na nia, ibata ne u yọ vbe na, ẹ ye vbe akhuẹ. Ikọsẹte ne u yọ vbe na, ẹ ye vbe akhuẹ. Rhunmwuda, ọ mwẹ igho vbe na nẹ, Osanobua gie ruẹ a rrie evba, ẹ wu nọ a, a na mu ye eto na, wẹ ma miẹn emwi ne imẹ mu ye eto na. A, ne imẹ mu ye uhunmwu na, ọ ma miẹn. Ọ ma nọ rhie 150,000 naira mẹ every month. Ọni mẹ ye sẹ ye. Ẹhẹn, igho ni khia, ọ rhie 1 million every month. A ma wua. A ma wua. A rhie emwi ye egbe. A rhie emwi ye egbe. A rhie 1 million, 1 million, a ma wua. Esther, boy. Oh, yeah. Mommy. My dear. School wo? Oh, yes, sir. School wo, school ye. Oh, yes, sir. Wa wa vbe rhie ẹdẹ ni babana babana. Oh, mama, rhie ẹdẹ ije wa khama mwẹ wẹ wa rre. So, I na wa de ne imẹ na do la wẹ. U na rhunmwuda mwẹ. U na sẹ school. Wa mwẹ class vbe na? You don't have lectures today. So what the reason na? I ma vbe rre ne I wa vbe do nọ wẹ igho. I need money. You, because of money, and you left your study to come and collect money from your elder sister? Wẹ ghi zẹ, wẹ ghi zẹ do. Ebo na bu gbe tẹmẹ. Ẹ o, lare o. Sister. Huh? Wẹ zẹ do, ẹhẹn. Wẹ mu ovbi ọkhan na rria. Vbe ya mu rria ẹ? Shut up your mouth and don't be stupid. When I'm talking, you don't talk. I paid your bills. I paid your school fees. I paid for your clothes. I paid for your house rent. I filled your bills. It's your husband that paid the bills. Oh, igho ọdafẹn wẹ nọ, sister, gie a rriọ ẹ. Ọdafẹn wẹ pay ya. Why are you complaining? I don't understand. What's sunu? Abi ọmọ ne ọ ma draw. I'm just tired. Yes o. What's sunu now? It's your husband money. Let's flex it. Excuse me. Oh, Christ. These people, they want to make me mad. Wọ wẹ nene igho rre a. Ẹ jẹ kpa iwẹ ẹ ko wẹ khian musa vbene u ya pay your bill. Wọ wẹ nene igho a. Can you imagine? Iye. Rhunmwuda wa ye ugbo, wa ye ogo, ẹdẹ gha gbe, wa i tota ye owa. Iri emwi a ma fe foolishness o. So rhunmwuda ọnii na, wa ma wẹ igho lọghọ. My dear, I wa wẹ rrọọ na mẹ wẹ iran ma khin tomatoes nẹ vbe khin, iran pay school fees iran. Yes o. Wa wẹ rrọọ ni winna, they are working as a maid to pay their school fees. Sister, la shout mo, we worry for money. Ne je no ma na de ti je pay school fees mẹ kpẹdẹ ọkpa. I work hard to pay my bills myself. Not the help of your mother or the help of anybody. I paid my bills myself. I work hard to pay my school fees without the help of anybody. Yeah. Sister, 50,000, even sister, one. Second primary school wẹ a pay. Sister, yeah, we are. Di ma rhie wẹ ye university. From primary school, a rhie wẹ yọ. A de lady nuẹn. A de ele person na ya gbẹn. Please, just get out. Agbọn ẹ. I said get out! Yeah, go where go? Get out! Get out! Come on, we want to pay one. At, na imo bo wa ni go me. Get out! For money, marry don't go give. Nonsense! Stupid! Nonentity! If human being were Christ. Iye. Ọ bagbe. Iye, why? Emwi ofẹfẹ nọ ne uwa wa, vbọzẹ wa na bẹghe? Iye. Vbọzẹ wa na bẹghe emwi ofẹfẹ ni ru ne uwa? Iran khama wẹ ghi mama bẹghe. Okay, wẹ ne I ya na owa mwẹ igho nọ, egbe igho vberriọ ni, wa wẹ ne ọ na miẹn. Igho ni wẹ ne ọ ya nọ. Idọgọ rrie ya gbe o, idọgọ. I ma wẹ rhunmwuda ọna, ọ na tie mwẹ ne I ya dee. I wẹ ne I wa ẹwẹ kherhe, I'm going back to my husband's house. Vbe I wẹ ne u ya, ne ọ di moto nuẹn, ghe ọ yi bata, a kue nene efe, a ta na, ghe otọ hia vulu a. Rhunmwuda wẹ ne ọ di moto nuẹn. Ah? U ma vbe, ọdafẹn ruẹ vbe igho, wẹ na di bata ne ọ vulu otọ. Ah, wa do mu gutter yọ mwẹ ye oko wa. Can you imagine that? 50,000 kan ne uwẹ vbe rhie ne ovbi iyuẹ. Ẹ wẹ a wa vbe viẹn mwẹ ba na. Ah? Iwẹ wẹ ya pay bill, ọ rhie 1 million nọ ọmwa every month, 50,000. Ah, ọ wa wẹ mẹ ma rhie irẹn ye school. Idiot. Ah. Ah, ah. Honey, what year? Hey, sweetheart. Eja, wẹ wa vbe nene mama. What to do? How are you? No, I'm fine, I'm fine. Ete tu wẹ avbe relax kini yọ inu vbe tu yan lẹ dẹ gbe. Ma ghe wa vbe na. Honey, I changed my mind. Yeah, I will. Yeah, let's go. No, Henry Rokpa, I'm missing my baby. Can't I come to you anymore? Of course, you can come when you just left. And I just came. Uh-huh. Because this is my home. Yes, you're supposed to. Okay, fine. Let me go back. Oh, no, no, Ima, Ima, Ima. Hmm? So, how was your day? Well, avbe ekpo sa, ọ ma kpe mẹ wa da vbe la owa nẹ. So, ẹ wa khuẹ na wa ko relax, ẹ na wẹ ne a ghe TV. That's nice. Honey, trust me, I'm not happy. Ẹkuẹrẹ ni mwẹ at all. Aha, I tell you now, emwi ọ sunu ne ọ ye uwẹ rre, because uwẹ da kpa mẹ, wa expect wẹ maybe a khuẹ uwẹ die owa na. Honey, Ivie is annoying. Honey, can you imagine? Igho ni rhie ne Ivie for school fees and allowance. Still, ọ ye complain wẹ igho ni ma sẹ. Well, why would it tie? Because ọ ghi nene Ivie, mẹ ma understand. Vbe iran na waste igho ẹvbo ni, iran derive pleasure in wasting money, abi? What do you mean? I do not know. And it's like, why you taking away me? You know, honey, if you stand in front of me, all the yelling, yeah, me, we didn't need the school fees, he didn't need donor, and you know that I've paid everything that she was supposed to pay in school. Well, I khian vbe blame ẹgbẹ ne ọ na miẹn ọtẹn ne ọ zẹ yọ ẹre nọ. Ọ si ẹ. That's true, because yes, ẹ wẹ na. Because ọ gha wẹ vbe ọta ye wẹ maybe ọtẹn mwẹ igho ne ọ zẹ nẹ. I ya wẹ irẹn tobọ. Ọ gha manage. Ọ gha manage. Ke levba sẹ evba, ọ vbe gha gualọ iwinna ne ọ tobọ ya. Ne ọ khian winna ne ọ ya pay school fees ọghẹ. So vbene ọ ye na, ọ ma vbe na khuan. So, ẹghẹ ne ọ wa school dey yet, but don't tell me that you have not eaten. My right. Anyway, wa freshen up in the hotel. I don't want anything to happen to my baby. Oh, come on. Ah, do you want to get lean? I'll be fine. No, you will be fine. I know, I like it. I'm not complaining. You're my spec. Oh, really? Mm-hmm. You're my spec too. Where is this girl? Aise. Well, Aise. Arowa, Arowa. Okay, yeah. Aise. Aise. Arowa. Ma. Aise, well, yeah. Oh, yes, ma. I hope you are good. And so, honey, what do you want? Wa hama emwi ne uwẹ nọ le nọ. Na wo emwi rhọkpa ma ne iran re. Just get it for him. De ẹre wa do miẹn mwẹ igho ne ọ ya dọe. Okay. Ka nọ ẹnẹ sin, ọ na wẹ ọmwa mwẹ egbe. Yes, exactly what I told her. Yeah. Yes, now when you watch it. Please don't get lean. All right, all right, all right, all right. You know, you just fry me chicken and chips. Okay. Yeah, just fry it. No, no, just chicken and chips. Yeah, well, because man, I want something light. The man take anything. Ṣé chips yẹn rẹ freezer? Okay, just Yeah, of course, I know. Okay. Honey, please let me freshen up. All right, I'll see you. Yeah. Come and meet your baby in the bedroom. All right, all right. I'll be with you shortly. Miss my baby. I'll be with you shortly. It's again what you watching for. A rhie emwi tan tan. Ah! Put am for bed, I swear. Put am for breast, I swear. If I, e be like say I go rub this down. Put am for breast, I swear. Oh, come here. Oh my God! I remember when I young. I go throw am like this, throw am like this, throw am like this, give that boy. Mommy, yo! Hey, my dear. Ajemi tata. Enjoy yourself when you are young, when you old, you tell the story. Yes, so like I'm going older now. Yeah. Yes, I begin to enjoy and I drop it a little by little. Yes. Yes, so. Mommy, sister. Ọkpa. Huh? Ibo Oriowa. Sister pa. Ẹhẹn. Mẹ ma khama ẹwe, mẹ ma khama ẹwe te ọ rhie igho mẹ. I khama ẹwe ne ọ rhie igho mẹ, I ni rhie igho. Emwi ne I tie eba, I tama rẹn nẹ, ma vbe ọre gba guan nẹ, ọ si ẹre ọ na kpa. Wẹ gia fian ma fian. Ke emwa na sẹ next week. Ọ rre. Ke emwa fian next week. Ọ ma rre. Dami ọ. Dami ọ gbe balọ, gbe tẹmwẹ. Ke mẹ pu, dami ọ ma ka ke ne gbe abalọ na. Ọ ma na rre vbe ti, ọ ma rre ke emwa na sẹ next week. Ọ sẹ da lati guẹ. Ọ sẹ da lati guẹ. My dear, u bẹghe emwi vbe obọ mwẹ. Mummy, ghẹ, I wẹ ne I wa tama wẹ, ọ ke wa sẹ next week ni, ọ ma na sẹ next week ni, I wẹ ne egbe wa bu uwa de emwa. Ya sẹ emwa na rẹn, a wẹ khian gba na wa rhọkpa vbe owa na. Ẹyin a lẹ, ọgbẹn iran a lẹ, I wẹ ne I wa do tama wẹ. Vbe sister ikpa ẹ, wa ma rhie igho mẹ. I ke wa yọ ọrọre wa ukpẹn. Gbe yọ wa o. Ẹ tie gbe yọ wa o, wa kẹkẹ ne uwẹ vbe understand, uwẹ vbe understand ugbẹn so. I lẹkẹ ne uwa ya ru mẹ vbe owa na. Abeg, wẹ guan. Wẹ ya guẹ guan. Ọ call me ọta nẹ, ya tama ẹ. Ne uwa viẹ yi na. Ọ khama wẹ wẹ, ẹ ti ma tama ẹ, mẹ tama ẹ, wẹ vbe tobọ wẹ vbe tama ẹ. Ah! Ọ ma rre till next week. Alert a sẹ wẹ, ọ sẹ wẹ asset. What are you talking? Wẹ mwẹ enjoy emwa na ma gu mwẹ enjoy, do a gie emwi igho ya disturb. Nonsense. Afa na sẹ mwẹ, wẹ khian ye na? Ọ khian ma ma. Wọ sẹ mwẹ? Emwi ne I ye mwẹ miẹn ivbi mwẹ, a mwẹ miẹn unu mwẹ sẹtin ta. Wọ sẹ mwẹ? A de gbe ra ya. Egbe wa ra ya. Wọ sẹ mwẹ? Vbene imẹ a ya tae, ọ wa ru kpọkpọ. Can you imagine? Iye mwẹ wẹ ne imẹ a miẹn owa ni igho, ne I do a mu. Wẹ ne I miẹn owa ni igho, ne I bi moto, ne I miẹn 1 million, ne I miẹn 10 million na wẹ iye. Iye vbe a tama yi, a i ghi ọ ghi viẹ ne ọ rrọọ o. Every month, I ghi 50, 50,000 ni viẹ vbe allowance. Apart from the school fees or add-out or any other thing that has to do with the school, just pocket money. If you have the guts, the impetus to tell me that, auntie, ike school a dey, no be igho ni. Na be one way ni na. Owo do ye. Abu wẹ ne I ya gualọ vbe a ka fa rrie journey, a rrie time out, ne I ya gualọ igho mu bu uwa vbe iye. Ọ sẹ ne wẹ ne egbe na dee. Oh God, wẹ ma miẹn ne imẹ wa wu wẹ na. Wẹ ma bẹghe mẹ. Ao, iye wẹ ne u a fi moto, ne u a collect igho obọ da fo wẹ. Ẹhẹn, so. Ẹhẹn, emwi dan nọ a? I ma understand. Ini igho wẹ u send give ye 50,000. Ini igho 50,000 naira. Mẹ te wẹ, wa te 200,000, 500,000. At the end of the way, ọ fo ne imọto. Ọ dogo wa de 500,000 ni ivie. Ivie na tama we go for. We sit away again. Ah, ah. Ọ sẹ mẹ, wa yọ ni. U mẹ igho na, wẹ ma go wa nu wẹ ye. Wẹ go wa. U mẹ igho, ọ do wẹ mẹ igho. Wa ta na. Ija. Mẹ ma understand. Wẹ ma miẹn egbe ne imẹ mu na. Wẹ ma miẹn ẹtin mẹ. Ayọ ni ya ha. Ọ do wẹ mẹ igho, I collect igho. Ni make na look good. I ma understand. My dear, ne I wa tama wẹ. Ne express ye sa wẹ, sẹ wẹ. Tama wẹ. Wẹ mẹ gist na rre tan na. Yọnyọn babes. Wẹ ma miẹn yọnyọn babes. Vbene iran ya dress ye. Awọ, ọdafẹn na, wẹ te wẹ, iran lele iran. A vbe side chick. Please, please, please. Jẹ ma vbe lele a, wa mẹ ye vbe lele. Ọ ma do tama wẹ. Shine your eye, my friend. Shine your eye. Na wa ye na. Ọ nene gẹ ọ wa mwa nẹ. Vbene imẹ wa dẹghe na, I wa sure wẹ I gẹ ne ọ mwa nẹ. Wẹ danmwehọ. Danmwehọ. Ọ sẹ ma hin, ọ khẹke ne I tama wẹ ẹmwata. Ah, ah. Ọ mwa nẹ na nene gẹ, vbene imẹ wa dẹghe nene gẹ na ọ mwa. U ma ye egbe sẹ. Prophet. Wọ rẹn. Prophet. Wọ wa rẹn. U ma na ye egbe sẹ. Ọ do wẹ, ọ fu wẹ fua owa na rre. Ọ rre nene gẹ la wa. Ọ do a rẹ landlady. So wẹ i họn mẹ na wẹ di mẹ, ani wa mẹ, ni wa lu igho wa ni. A collect 10,000. My dear, I can't. Wa lọ yankan yankan, ọ wẹ nọ. Yankan yankan. My dear, it's for better, for worse. Yeah. Not for extorting or ni a pack igho ni a mu give family nẹ. He's my husband, my bone of my bone, my flesh of my flesh. Erriọ. If he breathe, I breathe. Erriọ. If he sit, I sit. Ọ vbe broke ima gbe, ma ba khian gbe vbe suffer. No, abeg. God forbid. Okhuo vbe, okhuo. Vbene imẹ wa vuọn sẹ na, e Tuesday vbe fẹ gbọn nẹ. Okhuo vbe a ma ma wa mwẹ. Ọ wu, I gha miẹn ọẹn. Uwẹ te wẹ emwi rhọkpa sẹ vbe ne u rhie nẹ ne I tama wẹ, nene gẹ wa ma nẹ. Ọ ma nẹ. Erriọ nọ ya rherhe ighe meeting, ini igho wẹ zẹ nene meeting. 5,000. Imagine. Mẹ a sẹ 100,000. Wẹ a sẹ 5,000. Wẹ mẹ igho. Gberẹn iwọ. 5,000 vbe week, 100,000 mẹ pay. Ehe, wẹ pay 100,000, vbe a tie wẹ yi? Wẹ ni wẹ. Eni ma vbe uwẹ ọkpa nọ a? Ọ ma. Ọ ma sẹ mwẹ. Igho na wa mwẹ ne mẹ hia ya zẹ. 5,000. Iga ni na esagiẹn ni rhie da. Igho ma. Ọ kẹkẹ eto na u change ẹre. Vbene wa rre emwa na sin, u change five here nẹ sin now. Wa viẹ yan uhunmwu ya dẹghẹ ẹre. Iya. Ọ ma ya rhiere. Ọ ma bu uwa odẹ wa rrie. Ọ ma o, emwa khian ye. Hi, sweetheart. Ọma, ya sẹ gẹ vbe ọse mwẹ, ya sẹ Market Square, ni wa get a few things. Ah, okay. Before I go, okay. Okay. All right, this is for you. Wow, 150. Yes. Wow, thank you. Anna, Ogiwe. That's 100,000. Thank you very much, sweetheart. Ah, well, Anna, okay, Ivie. Okay. Oh, baby. So, me, I have no way. Ah, come on. Just see all this for me and my family. Yes, yes, yes. They deserve it. Come on, give mommy a hug. I love you, sweetheart. I love you too. God bless you. Baby, God perfect the wish that concerns you. Amen. More money to your bank account. Amen. Nothing will happen to us. No devourer will come between us. Amen. Amen. Mommy, sweetheart, where's All right. Yeah, I'll call mommy right away so that me now you get me. Okay, no problem. Please don't stay long, okay? Oh, I can't bear. I love you, sweetheart. I love you too. Always be a good man. Oh, you know, I'm a good man. Mommy, relax. Ọ ma de wa gbọ mẹ, ma kpata. Iye wẹ ka rre nẹ. Ah. Okay, ma. I see. Oh God. Look at my money. Aisẹ. Aisẹ. Ma. Vbene sa, ovbi ọvbehe kọ nẹ? Ikpọ ọkpan ni vbe na rre vbe kitchen. Okay, wẹ wa kpọnmwẹ ghe na, wẹ khian wa vẹlẹ. Unu wẹ ka. Abobo, abobo, abobo. Anyways, that's not it. De emwi ne ima ghi mwẹ vbe uko nẹ? Okay. Ọmwa sobọ. Kọye. Kọye, bọyọ ye. Rọji. Kọye, se kọye. Kọye. Wọ khin wa tie mẹ ba. Ovie. Ah, iye wẹ ka vbe tota nẹ. I wa tie mẹ. Worry, I'll call you later. Okay. Kọye, bọyọ ye. Eh, my dear. Wa ya check la, zege we mi ni je me. Okay. Iye de ni aye gwe. Ẹbọda. We just cook. Ẹbọda. Favorite. Oh, kọye. Iye gbe wa ye. Ọ ye se wa tie mẹ ba yi. Iye relax. Ah, ah. Emwi ne ọ ma de ye. Emwi ne ọ ma de, okay. Na I thought. Huh? Let me just relax now. Gbẹdẹ abo buki. Mommy, wait now. I'll shock you just now. Mommy. Ah, you know when you are relax. Mommy, beg, ima kama wẹ dẹrọ. Ina wa wa mi, ina wa ma no ma mi. Ah, ah. Mommy, that guy is too nice to the core. Like, Osanobua wa prepare vbe odukhu na ko rhie ẹvbo mwẹ. He's caring, he's loving, he doesn't joke with me, he does not even joke with my family. Yeye, who does that? Imagine ghe, ọnọna ọ wẹ 100,000. Ọ na vbe rhie 50,000 na rhie give ye. Okay, na come on, na we relax. And the funniest part, I ma vbe nọ ẹn. Mẹ mẹ kue vbe yere wẹ a like ọvbehe nẹ. Wẹ no the guy is second, today is third. Yọ wa tie mwẹ, ọ na wa viọ mẹ. Sẹ na wẹ ne a dẹ ne imẹ na rhie ọghuẹ nọ. 100,000 rre gun. Eh, je 100,000. Ọ ma vbe rhie emwi rọ baba ẹre. Iye, 100,000 kpolo. Ẹ nene 100,000 yẹn carry gini. Eh, ọ carry rre, oh, iye, I ma nọ ẹn. This man is giving us this money, like, willingly from his heart. Eh, ọ ma wẹ sẹ. Mẹ ma rhunmwuda 100,000 wẹ ya tie mẹ. U ma ti rhie igho bu imẹ a die owa, ọ na wẹ ne imẹ a die. E respect ẹdẹ ghi vbe rrọọ. Rhunmwuda wa rhie igho gu mwẹ every month. Oh, iye, no say, egbe ma, menstrual flow mwẹ na vbe rre, ẹko ya na giagia mwẹ, na wẹ a. U ma khọn unu ka ẹyọ. Iye, but ẹ te vbe emwi dan na vbe rrie owa mwẹ na, at least. Ẹhẹn, u tie mwẹ ye emwi ọvbehe, ẹ mwẹ ikọbọ ekpini igho ne ọ ma khian ẹre na. Anyway, ya rrie owa. Iye. I ma na rrie. I ma na rrie. A wa ra do rẹn ba na, ọ do wẹ I ma rhie igho ne I rhie gu. Iye, wa vbe rhie evbare? Iye. 100,000 every month. Oh, wow. Vbene I ye vbe wa ye ukpọn iyẹn ya rhie 150,000 naira. Vbene mẹ ye ugbo, ẹ ye ogo, ẹdẹ agbe, all you do, you sit down, you smoke and you drink with my money. Christ, what kind of a mother is this? Ah, God. No, thank you. Nothing, nothing. So heartbroken. Ah, no wonder. Lare, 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 lare. Si mẹ bolua. Iye mẹ. Wẹ wa kpolo mwẹ khian. What's it? Ah, ah, what? Ọ na wẹ ya ye, u ma emwi ne a tama wẹ. U ma emwi ne I tie wẹ ba. Mẹ dan yọ na bun ẹbun. Mẹ, iye madam. Wa miẹn uyinmwẹ ọkpa nọ ru banbanna, banbanna. Iye, okhuo ni mu mwẹ o. Ọga na wa rhie 100,000 ni igho nọkhua. Ọga na rhie ne iye madam. Ọga na rhie 50,000 ni igho ne usugi-igho. Ọ na rhie ne ọ tie madam ne kherhe ne iran tie ivie. 150K. That 150. Ọ na rhie 150,000. Ọ na wa rhie ne madam. E madam na gbọn ama, madam na wa rhie ọghẹ. Ẹko na rhiẹnrhiẹn madam wa. Egbe na gha mu madam. Okay. Iye madam vbo? Ọ wẹ, ọ na wa tie mẹ ba. Ọ na wa tie mẹ ba. Erriọ wa ya guọnmwẹ egbe, ọ na wa guọnmwẹ egbe kpa. Imẹ wẹ mẹ tie wẹ, mummy, evbare ga nẹ, erriọ wa sọ mwẹ odẹ rre. Ovbi ẹsọn mi wa ma ko. Iye. Erriọ ka na te wa fi mẹ gbe gate ba. Ọ vbe ya sẹ eke ne uwẹ ye. Yẹn i mu mẹ. Ọ i ti mẹ, ọ i mẹ la otọ, ọ i fi mẹ gbe gate gbi. Wa sọn. Okhuo na gbe mẹ ba. Imẹ ghe. Vbene na vbe rhie igho nẹ. Ne ọ ya di mẹ vbọ. Ẹi mẹ a ta na, ne ọ ya di mẹ vbọ, wẹ ne gate man ne ọ lọ kpukpẹ, ne ọ kie gate, ọ gha kie yo kie rre, a rhie 100,000 ni ne uwẹ, a na rhie ne ọmọ ne ọ tota ghẹ. Vbe ọ ya ru na? Lọdọ okhuo na, okhuo na. Ọmọ ne ọ lo ne ma na. Ma understand. Okay. Ọni u do ta. Wẹ ne I do tama wẹ because vbene I biẹghẹ, vbene I họn, I ma na tama wẹ vbene ọ ye. Tata phone, ata phone a. De tata phone, ata phone. Okay, tata phone mẹ do tama wẹ na. Ìyẹn ghi, ìyẹn rẹ una, so, una phone a. Ẹmwẹ wẹ ma nọ, gbẹn mẹ gele mwẹ winna. I na kpa vbe ugha rre, I do deba wẹ ne iyẹn. Ọ sẹ ne u khian na ta wẹ tata phone phone nẹ, ẹdẹ ọ vbe ya vbe do tama wẹ a. E wa la ẹrọ. Ya lere na, mẹ gu ẹ lọ, mẹ wẹ wa mu ẹlẹ. May God forbid, I reject you in Jesus' name. Wa rre imina, u na rre imina, I reject wẹ. Wa rre odaro agbọn, I reject wẹ. Mẹ I love wẹ, I love wẹ ba. Imẹ wẹ ko wa wọ na mi. Wẹ rrie wẹ owa. Ẹ de si nẹ ni je na. Ẹ je ka change ma o. Mẹ ti ya, ẹ kere mẹ ne ya sẹ nu ẹ. Before you know, your skin will be flattened. Ah, ah, what na na? Wa rhie mwẹ ye owa. With inigho. Ah, 35 ọga pay rẹ na. Ya rhie five five nọ rre unu ẹn. De wẹ a de 30 nọ rrọọ. 20 avbe ya yọ ni ya ko a bo wa kere kere. Ma bẹ wa kpẹ vbe usẹ. Wa wa kpẹ vbe usẹ, wẹ ne ọ miẹn 35,000, wẹ wi a rhie mẹ ne ọ miẹn 40,000 ye owa. Ma vbe uwẹ dọ ni ghọghọ ẹsẹ. I ma, I blame wẹ, mẹ ọ do tama wẹ. Mẹ ọ do ni yan ma, ọ na miẹn ẹghẹ ya tama mwẹ wẹ, u like mwẹ. Ghe ọ ji ẹre, ghe ọ bilo wẹ bigọ ẹre, rhunmwuda. Honey. I also know what Bana was to time and the last one I ever man. What is it? Ọbokhian. Yeah, cool, yeah. How was your day? Ah, cool, cool. Mom, see you. Mommy, we. Your mom? Yeah. Ah, yeah, but yeah, or what? Just calm down, Bani. Ah, oh yeah, but you are very na wa ba. This one. Okay, kí ni o vbe tota na? That 2 days no, I'm not happy with her. Egbe iye mwẹ wa wọ mwẹ. Like, I ma de te ni fi uhunmwu mwẹ ni ra wẹ ẹse nẹ. Ọrọre vbe I te do wẹ, a gha du mwẹ ma, a na miẹn vbe ọkpan. Ọmwa ne ọ du mwẹ ma, ọyẹnmwẹ a sẹ ẹe. Yes, that's it. No dey, u na te wan na viọ igho ma na wẹ ne I rhie ni. So, okay, of course. I just, okay, I na call iye mwẹ na wẹ, ye do rhie igho na wa mwẹ, ne ọ rhie mẹ ne I rhie nuẹn. Iye mwẹ rre, she didn't even appreciate the money. Like, she just see it as if 100,000 naira is nothing. All right. I mean, where the 100,000 naira I give to your mom, mama appreciate it? No. At least, I mean, wẹ say. All right, all right, it's okay. Anyhow you were, do remove now. For crying out loud, you're trying. You pay me salary, you pay me salary, you pay iye mwẹ, you pay my younger sister. Who does that? Honey, just forget about that, okay? What I do, I do for love. If you were to boy, my ya, I mean, yeah. You understand? So, forget, okay? No matter what you see, it's okay. I have good news for you. What's the good news, Alpha? I said I have good news for you. You're kidding me. You just want me to smile? No! Really?